A zatem może wreszcie będzie słychać. Czy słychać mnie? Patrzę dookoła. Spodziewam się, że odgłos się pojawi. Jak sprawa wygląda? Szanowni Państwo, czy jestem słyszalny? Zawsze z pewnym opóźnieniem wchodzi się na antenę, więc nie wiem. Mogę prosić o reakcję? Ja jeszcze nie wiem, spróbuję sprawdzić. A zatem, szanowni zacni, z trudnościami, ale zaczynam. Dawno nie było koncertu domowego, internetowego u Kowalskiego i być może stąd kable się jeszcze nie przeczyściły. Gdy przystępuję do głoszenia chwały Stanisława Żółkiewskiego, pisze Szymon Starowolski w Wojownikach Sarmackich w przekładzie Jerzego Starnawskiego. Gdy więc przystępuję także i do koncertu, widzę jak gdyby blask słońca, jednomyślna opinia wszystkich dowodzi, że sława czynów nie dopuści nigdy do tego, by zapomnieniu uległo imię tego człowieka, dopóki będą ludzie oddawali cześć wielkim mężom i cnotom. Był mężem starodawnego obyczaju, w sile wieku, dzielny w ręku, poważny w mowie, sławny ze swego rodu i z czynów. Dawnym zwyczajem przeszedł przez wszystkie stopnie wojskowe aż do najwyższego. Miłościwy pan król Zygmunt III, nowy król Polski, u schyłku życia mianował go hetmanem wielkim i kanclerzem wielkim koronnym. W jednej bitwie na polach Kłuszyna pobił zwrócone ku północy i nietknięte przez rzymskie legiony wojska moskiewskie, także wybiwszy wiele tysięcy Rusinów i wziąwszy do niewoli tysiące Niemców, Francuzów, Anglików, Szkotów i innych ludów sprowadzonych z krain zamorskich, poprowadził królowi do Warszawy w tryumfie samego wielkiego księcia, cara znaczy się, moskiewskiego z jego braćmi i prawie całym senatem oraz z patriarchą, zachowawszy swoje wojska nietknięte. Z biegiem czasu, nawet po jego śmierci, wszyscy musieli przyznać, mimo różnych głosów i błędów, które popełniał, że nie mogło być wodza bardziej statecznego i mądrego, przewyższającego go w prowadzeniu wojny. Za nic miał bowiem nieżyczliwe o sobie pogłoski, wiedząc, że, jak mówi Velejusz, ludzie zawsze wysławiają to, co najbezpieczniejsze. On zaś nie był tchórzliwy ani zdradziecki, lecz ostrożny w unikaniu niebezpieczeństw wojny, nie ociągający się jednak nigdy, kiedy musiał ją podjąć. Powiesiłem cię lutnio na drzewie, pod tobą położyłem się spać. Jak długo to trwało, nie wiem, ale długo musiało trwać. Obudziłem się na zmiętych trawach i pobladłem, bo w czasie snu nad nami przeszedł huragan, wszystko co miałem zmiótł. Ale drzewo ocalało, wyniosłe, ocalała i lutnia ma. W czasie burzy w gałęzie wrosła i teraz mi o huraganie gra. W czasie burzy w gałęzie wrosła i teraz mi o huraganie gra. Hetman był rzeczywiście człowiekiem rzymskim. Nauki pobierał zaledwie we Lwowie. Nie wstąpił nigdzie wyżej, był oczywiście w Zamościu, był pod skrzydłami hetmana Jana Zamojskiego, który takim rzymianinem jak najbardziej był. On jednak był człowiekiem, który miał wciąż w pamięci antyk i bohaterów antycznych i postępował tak, jakby oni powinni byli postępować. Niech choć wszystek słońca wschód ciągnie na upadek nasz, trzymając w ręku broń, bezpieczniśmy są. Nie wiem, jeśli zwyciężyć możem. Wiem, że zwyciężeni być nie możem. Lecz jeśli czas przyszedł nawet śmierci naszej, oszukiwa się, kto się jej boi. Głupia rzecz jest bać się tego, czego się schronić nie możesz.
Nikomu Bóg i natura na wieki żywota nie pozwoliła, czyli nie dała mu na wieki żyć. Rodzącym się zaraz naznaczona godzina śmierci. Wspomnę piosenki matek naszych, gdy nas w powiciu kołysały, z dzieciństwa do cnoty pobudkę nam dając. Wżdyć mniejsza sromota z wojny bez broni, bez puklerza się wrócić, niż zbrojnemu uciekać. Pojmany lakończyk, Spartanin, zabij, mówi, nie będę ci niewolnikiem, nie będę twoim niewolnikiem. Nie pojmałbyś mnie, gdybym był chciał uciekać. To jedyna rzecz opublikowana przez Hetmana, mianowicie książeczka, która zawiera dialogi Spartan pozostających pod Termopilami i zastanawiających się, czy wypada uciekać przed potęgą perską, tak jak inni, czy też w tych 300 trzeba położyć głowę. Prorocza broszura i niezwykły tekst. Wotum. Dymią kadzidła, dzwonią dzwony, pola szerokie, przestrzeń szczera. Spłachciu ojczysty, bądź pochwalony, tutaj mi tutaj żyć i umierać. Oto jest wyrocznia boska, ojczyzny sam nikt nie obiera. Czerp rubaszny, czy sukna postaw, tutaj mi tutaj i żyć i umierać. Bo ojczyzna moja droga kościoła wrota mi otwiera. Wchodzę i widzę wolnego Boga, tutaj mi tutaj i żyć i umierać. On wyrokiem niezbadanym ciało i krew swą poniewiera. Za moją wolność ukrzyżowany, w tej wierze pragnę i żyć i umierać. Boże, Tyś wolnością moją, którą ułomność moją wspierasz i prawej wiary osłaniasz zbroją, w tej wierze pragnę i żyć i umierać. Bo przymusu Ty nie pragniesz, wolna Cię wola nie uwiera i nadłamanej trzciny nie nagniesz, w tej wierze pragnę i żyć i umierać. Nie daj głowy zniżyć, nie daj po gnojowisku gmerać, ale pod krzyżem, tylko pod krzyżem, ojczyźnie mojej daj żyć i umierać. Zawierzyłeś się naszej dumie, wolności łaskę, której teraz ojczyzna moja nic nie rozumie, lecz będzie za nią i żyć i umierać. Taki wyrok twej litery oblatowałeś prawomocny, tam diu liberi, tam diu liberi, domini poloni quam ortodoxi. Dymią świece, grzmią organy, pola szerokie, przestrzeń szczera. Spłachciu ojczysty, umiłowany, tutaj mi tutaj i żyć i umierać. Żółkiewski to zwycięstwo, choć opromieniła go najbardziej chyba klęska, którą poniósł i która z początku nie była jego chwałą. Natomiast z naszej perspektywy jest to jedna z jego wielkich bitew, Cecora. Dziś mamy rocznicę jego śmierci daleko za granicami Rzeczypospolitej. Daleko jak daleko, ówczesnej Rzeczypospolitej blisko. Ale wpierw były triumfy. Początek i progres wojny moskiewskiej od z takiego wydania, które przeszmuglowano kiedyś do kurnika w mniejszej wersji. Musiałem powiększyć, bo to jest takie przeszmuglowane z Paryża wydanie z lat 60. XIX wieku, z którego się kiedyś zapoznawałem z tym tekstem. Gdy już tak wojsko stanęło w sprawie,
oczywiście pod Kłuszynem, naprzeciwko Moskwicinowie, po naszej stronie znacznie mniejsze siły Żółkiewskiego. Objeżdżając, pan hetman od hufu do hufu animował swoich, ukazując jako necessitas in loco, spes in virtute, salus in victoria. Konieczność walki nakazana przez położenie, nadzieja w męstwie, a ratunek w zwycięstwie. I kazał uderzyć w bębny, w trąby do potkania. Nieprzyjaciel też już był stanął w sprawie. Płot był między nami długi, jako się wyżej wspomniało. Dziury jednak były w onym płocie, tak iż nam, gdyśmy do nich na potkania szli, przyszło onymi dziurami wypadać. Na wielkiej nam przeszkodzie był płot, bo i Pontus przy onym płocie postawił piechotę niemiecką, która naszych onymi dziurami wypadających i odwracających bardzo psowała. Trwała długo bitwa, ale naszym, którzy na moskiewskie hufy przyszli, łacniejsza, bo Moskwa nie strzymała od razu, jeli uciekać, a nasi gonić. Wreszcie jeli i Niemcy od płotu uciekać do lasu, który tam był niedaleko. Francuzowie i Anglikowie jest dni przecie z naszymi rotami w polu, coraz jedni drugich posilając czynili. Aż kiedy już nie stało onych Niemców pieszych, którzy przy płocie nam byli na przeszkodzie, skupiwszy się kilka rot naszych, uderzyli w one jazdę cudzoziemskimi kopijmi, kto jeszcze miał, pałaszami, koncerzami. Oni też destituti prezidio ludzi moskiewskich, no, czyli już nie mieli Moskwicinów do pomocy, i onej piechoty, która stała pierwej przy płocie, nie mogli się oprzeć, jeli w swój obóz uciekać. Ale i tam nasi na nich wjechali, bijąc, siekąc, pędzili ich zaraz przez obóz własny. Kniaz Dymitr, choć niewiele ich za nim goniło, uciekał potężnie. Na błocie konia, na którym siedział, i obuwia zbył. Boso na lichej chłopskiej szkapinie pod Morzejsk do monastera przyjechał. Tamże konia i obuwia dostawszy, nic się nie obawiając, do Moskwy jechał, a Morzejszczanom, którzy do niego byli przyszli, rozkazał, żeby łaski i miłosierdzia u zwycięzcy prosili, czyli u hetmana, gdyż obronić się sposobu nie masz. Jakoż wtedy wyprawili do pana hetmana poddaństwo ofiarując. Zwycięstwo wielkie musi być w związku z tym teraz szarża husarska. Takich szarży było wiele. Niektóre tu spisane w książce Radka Sikory, ale z tych wielu Kłuszyn to taka perła, jedna z najważniejszych. Szarża i sen husarski. Stanęliśmy w szerokim polu kształtnym, widnym na kształt stołu niebosiężnym, niedosiężnym, aż brak tchu. Spojrzeliśmy dokoła siebie, Ryga z góry, z dołu Wiedeń, Moskwa zaś orzut beretem albo pół. O jakże wielką nam uwito, Niepospolitą Rzeczpospolitą. O jakże wielką nam uwito, Niepospolitą Rzeczpospolitą. A wtem pan hetman nam powiada: Ej panowie, biada, biada! Patrzcie z Moskwy poprzez Rygę, Pcim i Krym. Hultajstwo tysiącami wali, zatem dali, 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 bronie w dłonie, konie w skok i w nich jak w dym. Niech nas zobaczą, niech policzą, skrzydla to konną Rzeczpospolitą. Niech nas zobaczą, niech policzą, skrzydla to konną Rzeczpospolitą. Niech nas ruszyliśmy z początku stem Parysią chusem, tantum ergo przeszliśmy galopem w permanentny spał, więc skrzydła rosną nam jak ptakom, amplodrakom, papudrakom. Flaki prują się, a szał wygląda z gał. Niech nas zobaczą, niech policzą, skrzydła to konną Rzeczpospolitą. Niech nas zobaczą, niech policzą, skrzydła to konną Rzeczpospolitą. Zdumione patrzą Londyn, Paryż i Muezin i Mandaryn, Kreml swejczony z cara się pinczerek stał. A my Moskalów, Turków, Niemców, Popaprańców i Odmińców perforujem, preparując na Feldgrau. Bo
idzie durszlak alias sito, kto chce uderzyć Rzeczpospolitą, bo będzie durszlak alias sito, kto chce uderzyć Rzeczpospolitą. Nim hetman zczaił, to my dalej boczkiem, boczkiem za Uralem, od Dunaju po Dubaju do Pnompeni. Na Kamczatce po herbatce rozbiór Azji, przywał Azji z Japońcami robi huczy CNN. Niech nas zobaczą, niech policzą, skrzydła to konną Rzeczpospolitą. Niech nas zobaczą, niech policzą, skrzydła to konną Rzeczpospolitą. W tym hetman nas dogonił blady, wrzeszcząc dziady bez przesady. Co za obciach, ja was nie chcę znać. Już zwijać skrzydła i proporce, świeczki chować mi pod korcem, morda w kubeł i pod giewont spać, spać, spać. Bo zniesmaczona cała terra, że Polak sfajczyć śmiał ciutkę Kremla. Bo zniesmaczona cała terra, że Polak sfajczyć śmiał ciutkę Kremla. Więc wstydem ciężkim się spłoniwszy i po sobie położywszy uszy, skrzydłom naszym wyszeptawszy pa! Pokładliśmy się ciemnym kątem w ciasnej grocie pod Giewontem, ale o tym bardzo proszę cichosza, niech nie wie o tym snem spowita. Skrzydła to konna Rzeczpospolita, niech nie wie o nas snem spowita, niepospolita Rzeczpospolita. Rzymski był Żółkiewski, ale nie tylko on. Nie tylko Zamoyski, ale nawet ta polska okupacja Moskwy. Na początku nie zawsze okupacja. Częściowo była to wizyta, częściowo to było współdziałanie, ale jednak potem okupacja sprawiła, że pozyskaliśmy pierwsze pełne tłumaczenie Ud Horacego. W trudach więzienia moskiewskiego, Horatius Flaccus, w trudach więzienia moskiewskiego napisał Sebastian Petrycy z Piwizna. Są to tłumaczenia, choć właściwie bardziej parafrazy, dostosowane do tego, co się akurat działo, ale jednak oparte na Horacym. I otóż w trudach więzienia moskiewskiego na Kremlu Petrycy tłumaczył, przyrównując źródło nauki wszelkiej, a zatem także pięknej wymowy, mądrego pomyślunku, pięknych czynów. To źródło miało być z Akademii Krakowskiej i z każdej innej akademii, w tym przypadku polskiej. To źródła Banduzji Horacy, a tak pisze Petrycy. Śliczna akademii jej w budownym Krakowie studnio, kto kiedy chwały Twe wypowie? Woda Twa przeźroczysta jak naczynie szklane, godna by słodkie z nią było mieszane wino, strumieniem którego zdrój, choć cembra grodzi, po wszystkiej Polsce wszędzie się rozchodzi. Tyś jest między studniami sławniejsza wszystkimi, którekolwiek są w tej tu polskiej ziemi. Którzykolwiek do picia z Ciebie napój mają, w każdym nieszczęściu ciężkości nie znają. Ja sam, napojem Twojej wody odmieniony, stoję w nieszczęściu jakoby stalony. Za co, póki mnie duch mój nosi, struny moje Twe będą głosić tak skuteczne zdroje. To na cześć Żółkiewskiego i jeszcze będziemy tutaj Horacego cytować, ponieważ podobno Żółkiewski znał Cycerona, Horacego na pamięć. Jak kto cytował niewłaściwie, to go poprawiał. Oczywiście jak cytował po łacinie. Ciekaw jestem, czy próbował też przekładać na polski. Źródło Banduzji. Źródło czyste, przeźroczyste, kryształowe, Tobie ścinać kwiaty wina purpurowe. W Twojej toni krew uroni byczek młody, pierwszej męskiej, a zwycięskiej
ślad przygody. W tobie drzemie ukojenie, słodkie zdroje. Woły stają tutaj, mając wodopoje. Będziesz sławny wieki dawne i co miną, z dębu twojego zrębu pieśnią spłyną. Źródło czyste, przeźroczyste, kryształowe, tobie ścinać kwiaty wina purpurowe. Będziesz sławny wieki dawne i co miną, z dębu twojego zrębu pieśnią spłyną. Był hetmanem polnym, szczególnie powołanym do tego, co trzeba było bronić na południowo-wschodnich naszych granicach. I oto jego wezwanie. Wszemi wobec, które głosił następująco do tych, którzy powinni byli chwycić oręż i łączyć się z nim. Stanisław Żółkiewski, kanclerz i hetman wielki, koronny, barski, jaworowski, kamionacki, etc. starosta. Wszem wobec wiadomo czy nie, iż dana mi jest pewna przestroga, że sułtan Gałga z wojskami tatarskimi ruszył się już ku państwom jego królewskiej mości i w tym miesiącu go wyglądać. Przeto bądźcie, waszmościowie, w ostrożności. A kto ochocz, proszę, z chęci swej, przybywajcie, waszmościowie, do wojska, gdzie ja też zaraz wychodzę. Tam w Żółkwie, 1 sierpnia roku pańskiego 1620. Stanisław Żółkiewski, kanclerz i hetman koronny. I tu nie może być nic innego, jak chwała Rycerstwa Kresów, czyli pieśni, pod którą podpisał się Adam Czachrowski, choć nie wiadomo czy jego autorstwa, a zatem Duma Ukraina. Z tego samego czasu i w tym czasie też śpiewana, pewnie napisana jakieś kilkanaście, może kilkadziesiąt lat wcześniej. Kobzo moja, umieli co duma twoja, cóż może być piękniejszego nad człowieka rycerskiego? Cóż nad pograniczne kraje, kędy skoro lud rozstaje, ujrzysz pola nieprzejrzane, młodą trawą przyodziane, ujrzysz dąbrowy rozwój. Ujrzysz ptactwo rozmaite, zwierzu stada niezliczone i ryproje niezłowione. Lub przez niemienione progi Dnieprowy kozak ubogi czołnem płynie, nie bez strachu chudo już w sałamachu. Husarz za siebie mocny zbroi, warownym obozem stoi, który po szczupłym obiedzie straż zarazem swą zawiedzie. Wtem próbuje w kole koni lub kopiją pierścień goni, a kiedy zaś trwoga przyjdzie, z trzaskiem z obozu wynidzie. Pod świetnymi chorągwiami głośny trąbą i bębnami bierze pochylony lasem dla sławy, dla zysku czasem. Tam muć harce swoje zwodzi, a za siebie krwi często brodzi. Pałasz kładąc w poszle krwawy, cedzi zaś krew za rękawy. Zatem jedna przełomiona na zad ustępuje strona, a zwycięzca niebłagany w tył srogie zadaje rany. Boże, który masz w swej pieczy ludu rycerskiego rzeczy, chudy żołnierz prosi ciebie, odpłać mu tę nędzę w niebie. Próżno byśmy szukali
użył Kieskiego większego dowcipu. Był człowiekiem poważnym. Myślę, że dowcipkował z pewnością. Ale rzeczy poważne traktował rzeczywiście z należytą im powagą. No ale może warto by było jednak choć trochę odpoważnić ten nasz koncert i wprowadzić w stosunki polsko-tureckie element uderzenia w czoło i element babski. Horatius Flaccus, trudna więzienia moskiewskiego. Nie każdemu wieku wszystko przystoi. Babo niewstydliwa, czemuś tak waśniwa? Wżdy kiedy przestań tej twojej niecnoty i nieprzystojnej latom twym roboty. Krótko mówiąc, za stara jesteś, żeby się mistrzyć. Użeś grobu bliska i do śmierci śliska kiedyś dopiero w tańcu wywijała, jakobyś dziewkom młodym przedrzeźniała. Tyś między pannami jak między gwiazdami. Nie wybijaj wzorka, gdy skacze twa córka, co młode mają za przystojność sobie. Nie zaraz czynić przystojno jest tobie. Jako kuska ona i gra napasiona, nie dziw, że skacze, bo ją młodość ciska, a ciebie starość ku ziemi przyciska. Już w brzezinach ciebie len wabi do siebie, już wełna więcej niż lutnia strojona każe ci się bawić około wrzeciona. Już na poły głucha zrzuć róże od ucha, nie służy babie wieniec, każdy ci powie, ni do dna pełnić z młodzieńcy przezdrowie. I podpis. Starym żonom pacierze przystoją, niż biesiady z młodymi albo w wieńcu chodzić. A zatem w czele, czyli legenda Zagłobitów. Córkę miał szachterski stary, nie mógł dla niej znaleźć pary. Szachmat, goniec, damka i załamka. Była zaś dość bystra w szachach, jak przystało córce szacha, dama, hetman, król i ból. Wziął się szach do przedsięwzięcia, dzięki szachom dostać zięcia. Szachmat, dama, dama i wymiana. Kto da córce szachmata, będzie zięciem córki szacha, mężem dama, hetman, koń i pion. Lecz kto przegra z tą dziewicą, w łeb dostanie szachownicą. Szachmat, król, roszada, marmolada. Kto dostanie, ten nie wstanie, bo jest ciężka niesłychanie. Dama, hetman, pion i zgon. Zaraz cała młódź stolicy zbiegła się do szachownicy. Szachmat, król, roszada, marmolada. A że córka nie jest ciele, zatem trup się gęsto ściele. Dama, hetman, pion i zgon. Córka w śmiech, a szach tak szlocha. Córkę szacha, któż pokocha. Szachmat, goniec, damka i załamka. Niechby wyszła już dziewczyna, choćby za chrześcijanina. Dama, hetman, król i ból. Aż się zjawił pewnej doby prapradziad pana Zagłoby. Szachmat, laufer, wieża, wąs, najeża. Usiadł z miną bardzo pewną i rozpoczął grę z królewną. Dama, hetman, koń i pion. Nie minęła chwilka mała, a już go zamatowała. Szachmat, damka, goniec, to już koniec. Lecz on wziąwszy szachownicę, szachownicą w łeb dziewicę. Dama, hetman, pion i zgon. Ona wyzionęła ducha, a szach szepce w ucho z ucha. Szachmat, dama, dama i wymiana. Zakończyłeś me kłopoty, usynowie cię mój złoty. Dama, hetman, koń i pion. Ale zostać chcąc mym synem, musisz być muzułmaninem. Szachmat, dama, dama i wymiana. No i właśnie z tejże racji musisz ulec operacji. Dama, hetman, król i ból. Nie, dziękuję, rzekł Zagłoba, tutaj mi się nie podoba. Szachmat, dama, dama i wymiana. Dziewkę z szachownicą w herbie wziął i zwiał po małej przerwie. Dama, hetman, pion i won. Tak jest. Herb w czele, wszyscy pamiętają, na wszelki wypadek powtórzę, zawsze to opowiadam. Herb w czele, szachownica na tarczy herbowej, a wyżej murzyńska bądź saraceńska księżniczka z obwiązaną głową, bo ją właśnie w tę głowę uderzono, stąd w czele. Ale teraz, szanowni państwo,
trzeba znowuż przejść do hetmana i zacytować jego pożegnanie z małżonką. List datowany ponoć dzień przed śmiercią. Gdzież go tu mamy? Pisany z obozu pod Cecorą, w Wigilię śmierci. Miłościwa jejmość pani, a pani małżonko ma sercem ukochana i wieczyście miła. Tak było i tak będzie, aby prawość i sława narodu naszego nie zaginęła. Pan Bóg Wszechmogący dopuszcza utrapienia, by ciało w wojnie hartować i umysł zaprawiać do dzieł rycerskich. Tegoż utrapienia nie koniec i nie koniec łaski Pana Boga Świętej, która nas wszędy utrzymowała i nieprzyjaciołom tamy w bitwie stawać rada była. Jakoż kiedy mi się zabierać radzi do utarczki z pochanem tego świtania, odebrałem pisanie waszej miłości, mojej sercem ukochanej i wieczyście miłej małżonki. Toż pociechę słówek kilku, a kto wie, może być, że i w ostatnie pożegnanie. Nie turbuj się, wasza miłość, najukochańsza małżonko, Bóg czuwać będzie nad nami. A chociażby mi poległ, toż ja stary i na usługi Rzeczypospolitej już niezdatny. A Pan Bóg Wszechmocny da, że i syn nasz, miecz po ojcu wziąwszy, na karkach pochan zaprawi go i chociażby tak było, jak rzekłem, pomści się krwie ojca swojego. W obozie pod Cecorą dnia 6 października 1620 roku. Jejmość do zgonu kochający małżonek i ojciec Stanisław Żółkiewski, hetman wielki koronny. Skoro temat rzewny, to i rzewność musi przemówić. Rzewność iście XIX-wieczna i litewska, czyli Wielkie Księstwo Litewskie i nasz nieodzowny i nieodrodny Syrokomla. A może jeszcze nie. Maurycy Gosławski raczej, bo jedziemy na Podole. Jeszcze nie będzie Litwa tu przemawiała, tylko Podole. Dobra. Przecież to było tak niedaleko stamtąd. Gdyby orłem być, lot sokoli mieć, skrzydłem orlem lub sokolem unosić się nad Podolem, tamtem życiem żyć, tamtem życiem żyć. Droga ziemia ta, myśl ją moja zna, tam najpierwsze szczęście moje, tam najpierwsze niepokoje, tam najpierwsza łza, tam najpierwsza łza. Tam bym noc i dzień jak zaklęty cień, tam bym latał jak wspomnienie, pierś orzeźwiał, czerpał tchnienie. Boże, w orła zmień, Boże, w orła zmień. Gdyby gwiazdką być, nad Podolem tkwić, jasnym okiem w noc majową, nad kochanki lubej głową. Do poranka lśnić, do poranka lśnić, albo spoza mgły zsyłać słodkie sny, jak w jeziora tle przejrzystym odbijać się światłem czystym, w kropelce jej łzy, w kropelce jej łzy. Noc i dzień, jak zaklęty cień, niewidzialnym patrząc okiem, zachwycać się jej widokiem. Boże, w gwiazdkę zmień, Boże, w gwiazdkę zmień. Próżo się tych dni, obraz duszy lśni, zapłacz luba gorzkim płaczem nad kochankiem, nad tułaczem. Co był miły ci, co był miły ci. Biedni, biedni my, wspomnieć serce drży. Orły lecą, gwiazdy świecą nad Podolem gdzieś daleko. A na oczach łzy, a na oczach łzy.
oczach łzy. Gdyby ormem być, lot sokoli mieć, skrzydłem orlem lub sokolem unosić się nad Podolem. Tamtym życiem żyć. Nie bez powodu akurat to mi się nasunęło, dlatego że akurat ta pieśń z tym orłem lecącym, z tymi światłami, przywodzi na myśl opowieści, które później notowane były w dalszych dekadach o Żółkiewskim. Trudno powiedzieć, na ile prawdziwe, ale bardzo przekonujące, bo należą do rodzinnej tradycji Żółkiewskich, mianowicie te, które mówią o tym, że i ptaki na nim widziane były, usiadały, kiedy on prowadził do zwycięstwa armię, że dziwne światła były widziane niekiedy na niebie, że w Żółkwi takie światła były widziane w dniu, kiedy miał zginąć pod Cecorą tej nocy. I jeszcze inne dziwne znaki bywały. A że był człowiek pobożny, to nie można wątpić, że z niebiosami żył w zgodzie. I przypieczętował to fundacjami pobożnymi, których uszczkniemy teraz rąbka, mianowicie z dokumentu założenia kościoła w Żółkwi. W imię Pańskie, amen. Łaska Boża w wieczystym szafunku spływa gwoli naszemu pożytkowi tak, że dobrodziejstwa, którymi hojnie jesteśmy obdarzeni, falą wsteczną zwracamy ku najszczodrobliwszemu ich twórcy. Oryginał jest po łacinie, stąd tak pięknie to brzmi i tak zrozumiane. Pewnie w oryginale byłoby troszkę bardziej zawikłane dla współczesnego czytelnika, znaczy w wersji polskiej. To jest oryginał, ale z łacińskiego na polski przełożony w wieku XIX. Moja zatem mocna, ważna i nieodmienna jest ta wola, aby w tym kościele paryfialnym w Żółkwi dla większej chwały Boga i nabożeństwa należycie urządzonego było kolegium kapłanów, którzy godziny kanoniczne, tak nocne jak dzienne, każdego dnia śpiewać i inne posługi boskie i sakramentów sprawowania, jak to się niżej opisze, odbywać mają. Prócz tego mansjonarze czterej, z których dwaj kapłani, a dwaj młodzieńce szkolni, oficjum Najświętszej Panny codziennie także śpiewać mają. Gdyby zaś zabrakło następcy własnego i w prostej linii męskiego, wtedy do starszego z tejże rodziny Żółkiewskich, tegoż herbu i znaków Lubicz nazwanych, to prawo patronatu przeniesie się. Pod tym atoli warunkiem, aby każdy taki następca, któremu prawo to jej przysłusza, był tejże religii i wiary katolickiej i rzymskiej, którą ja teraz wyznaję. Gdyby zaś pomienieni następcy od wiary i religii katolickiej i rzymskiej, czego Boże uchowaj, niegodziwością czasów i ludzi skłonieni odstąpili i schizmę albo herezję przyjęli, całe to prawo patronatu i nadania tego beneficjum na arcybiskupa lwowskiego i następców jego spadnie. Wyjąłem tu większą część tego dokumentu, ale myślę, że najistotniejsze, czyli nie pieniężne, nie inne legaty, ale te duchowe legaty hetmana i jego zastrzeżenia warto było przytoczyć, żeby zaśpiewać egzortę. O czym śnię, marzę, o co modlę się wytrwale, żeby trwać w Bogu, być w Bogu, Boga czcić stale, żeby noc z nocą, dzień za dniem jasno mijały, żeby psalmy, godzinki, gorzkie żale trwały, żeby Bogu pogodny wieczór się pokłonił, a dzwon na anioł pański dzwonił, dzwonił, dzwonił. Czego chcę, czego pragnę, by mnie Bóg uchował, żebym daru nie stracił, mocy nie zmarnował, żebym w inteligenckim sosie nie zestrupiał, żebym od przemądrzałej mądrości nie zgłupiał, żeby duch pocieszyciel ode mnie nie stronił, a dzwon na anioł pański dzwonił, dzwonił, dzwonił. O co dreszcz trwożny dzień w dzień musi mnie przeszywać,
żeby pobłażliwością bluźnierstwa nie zbywać, żeby apokalipsy za czczenie brać bzdurki, żeby kapłan brewiarza nie czytał z komórki, żeby Pan Bóg od samych siebie nas uchronił, a dzwon na anioł pański dzwonił, dzwonił, dzwonił. Czego chcę, czego nie chcę, co czczę, co mnie trwoży, żebym przyjął pokornie plan i zamysł Boży, żebym w dzień ostateczny wstydem się nie spłonił, kiedy dzwon pański będzie dzwonił, dzwonił, dzwonił. List do króla Jegomości, wyjeżdżając na ostatnią wyprawę. Najjaśniejszy, miłościwy królu, panie, a panie mój miłościwy. Nie mogę jeno jak najlepiej życzyć ojczyźnie. Cokolwiek dobrym umysłem czyniłem był, w niebie jedno będzie mi to da Pan Bóg odpłacono. Jeśli Pan Bóg raczy przeciwko nieprzyjacielowi pobłogosławić, zazdrościwe petuliuszów języki ucichną, przeciwko mnie podniesione. U Pana Boga w tajemnicy wszakże jako rzeczy padną. Masz miłościwy najjaśniejszy królu, panie mój, wielką przed sobą sprawę. Wojna z Turki nie igraszka. Albo Turki trzeba zrazić z ich przedsięwzięcia, którzy chcą tej Rzeczypospolitej i wszystkiemu światu panować, albo tobie królestwo stracić. Zginie, czego strzeż Boże Rzeczpospolita. Tu potrzeba królu, panie mój, ut intendas vires animi ingeniique, abyś wytężył siły duszy i umysłu. Jest z łaski Bożej tyle sposobów w tej zacnej koronie, by jedno w tej Rzeczypospolitej zrzędnej, krnąbrnej sami obywatele chcieli, że się może temu nieprzyjacielowi rada dać. Jest tyle dostatków, których wojna potrzebuje. Mamy tego świeży dokument. Ja jednak nudę otwarcie powiadam. Będzie li Rzeczpospolita ojczyzna moja miła defensivo bello w ziemi swej pospolitym ruszeniem chciała z Turki wojnę odprawować, actum est zginęliśmy. Ale jeśli z nieprzyjacielem w ziemi jego czynić i najeżdżać go będziem, non est desperandum de victoria. Nie można wątpić o zwycięstwie. Ten li to jeden sposób, przez który Pan Bóg ten brzydki, plugawy naród pogański pokarać, a narody chrześcijańskie z niewoli wybawić raczy. Niech Pan Bóg waszą królewską mość chowa w długi wiek dla rozmnożenia chwały swej i dobra Rzeczypospolitej, a po tym żywocie przyjmie do chwały swej, gdzie sam żyje i króluje z Synem i Duchem Świętym, Bóg wieczny i prawdziwy. Dan z Baru do wojska wyjeżdżając dnia 26 sierpnia 1620 roku. Pod kamieńcem, pod Podolskim stoi Turek z wielkim wojskiem, stoi Turek z wielkim wojskiem, stoi, stoi, nie wojuje, więcej wojska potrzebuje, więcej wojska potrzebuje. Hetman w polu kołem toczy, tureccyźnie pluje w oczy, tureccyźnie pluje w oczy. Chorągwie się w polu chwieją, nie pod jednym nogim dleją, nie pod jednym nogim dleją. Zleć
zleci, nie jeden tu z konia zleci. Chorągwie się w polu chwieją, nie pod jednym nogi mdleją, nie pod jednym nogi mdleją. Leci strzała za strzałami, krew się leje promieniami, krew się leje promieniami. Leci kula jazy furczy, leje się krew jazy ciurczy, leje się krew jazy ciurczy. Leci kula za kulami, leje się krew rękawami, leje się krew rękawami. Pod kamieńcem, pod Podolskim, stoi Turek z wielkim wojskiem, stoi Turek z wielkim wojskiem. Testament Stanisława Żółkiewskiego, pomieszczony w różnych pismach i uzupełniany. Ale co najważniejsze, brzmi tak. Co się tyczy pogrzebu ciała mego, przydaje się to i wielkim królom, że ciała ich bez pogrzebu zostają. Sławniejszy żywot i chwalebniejsza śmierć Władysława Króla, co uwarny zginął, niż niewielu innych, co na ich nagrobki patrzymy. Ale to idzie wedle woli i obiecania Bożego. Życzę pewnie sobie śmierci tak słodkiej dla wiary świętej, dla ojczyzny, ale nie wiem, jeśli tej łaski od Pana Boga godzien. Jakkolwiek Pan Bóg przejrzał, jeśli będzie sposób, niech będę pochowany w grobie ojcowskim. A bez pompy, bez owych koni, kirysów, jednak jeśli bym w potrzebie umarł, miasto aksamitu czarnego, który znaczy żałobę, niech trumna przykrytą będzie szarłatem, na znak wylania krwi dla Rzeczypospolitej, a to nie dla chluby żadnej, lecz dla pamiątki i dla pobudki drugich do cnoty i nieszanowania się dla ojczyzny. A jeżeli by gdzie w Wołoszech, albo gdzie za granicą śmierć Pan Bóg przysłał, tamże pogrześć grzeszne ciało moje, a na tymże miejscu mogiłę wysoką usuć. Nie dla ambicji, jakiej tak mieć chcę, ale żeby grób mój był kopcem Rzeczypospolitej granic. Teraz będzie rzewno. Będzie rzewno i syrokomlaście, czyli wiersz Syrokomli z muzyką Karzyńskiego. To już 150 lat, kiedy to skomponowano. Nie traci blasku. Gdym z kozaki szedł na boje, moja Hanna rzecze, luby niesiesz życie swoje pod tatarskie miecze. Lecz modlitwa, płacz dziewczyny w boju cię ocali. Ty mi za to mój jedyny przynieś sznur korali. Ty mi za to mój jedyny przynieś sznur korali. Bóg kozaczej szczęścił braci w jednej boju chwili. Pan tatarski wojsko traci, a my gród zdobyli. Gdyby parto krzepkie wrota, gdy się miasto pali, inszy srebra, inszy złota, jam szukał korali. Inszy srebra, inszy złota, jam szukał korali. Wśród rabunku los mi służy, Pan Bóg zdobycz poda. Sznur korali krasny duży, jakby wiśnia młoda. Pochwyciwszy zdobycz drogą, już nie czekam dalej. Śpieszę stanąć przed niebogą, dać jej sznur korali. Śpieszę stanąć przed niebogą, dać
jej sznur korali. Pędzę stepem, pędzę błonią, oj, daremna praca. W naszej wiosce dzwony dzwonią, lud z mogiłek wraca. Dobrzy ludzie spieszą ku mnie i wołają z dali. Twoja Hanna leży w trumnie, nie trzeba korali. Twoja Hanna leży w trumnie, nie trzeba korali. Zapłakałem, zajęknąłem i roztrącam rzeszę. I przed cerkwią padam czołem i przed obraz śpieszę. Do najświętszych stóp Maryi niosę smutne żale i zawieszam u jej szyi czerwone korale. I zawieszam u jej szyi czerwone korale. Przychodzi ten moment ostateczny. O moment, kiedy Żółkiewski nie potrafi opanować żołnierzy, kiedy jego wojsko jest rozprzęgnięte, ciury uciekają, część wojska za nimi, a już się i tak wycofywali, bo trzeba było się wycofać ku granicy polskiej. Granica jest niedaleko, ale niestety obóz pęka i nie dojechali z tymi wszystkimi wozami zbrojnymi, których wróg nie mógł rozerwać, nie dojechali do Dniestru. I otóż sławna śmierć opiewana przez wieszcza sarmackiego Samuela ze Skrzypny Twardowskiego. Sam Żółkiewski, zginioną widząc rzecz na oko, znaczy widząc dosłownie, że sprawa już przepadła, jako zwierz osaczony w puszczy, gdzie głęboko, gdy z ostępów zrozumie, że już nie uciecze, na wszystkie się naraża żelaza i miecze, żeby nie żyć co prędzej. Tak i ów, czyli Żółkiewski, przyspiesza sobie fatum, gdy między pułki się zamiesza i gdzie gniew, gdzie potrzebę samą widzi walną, oną czyni aż dotąd ręką triumfalną. Dotąd triumfalną, teraz już niestety nie. Póki z bronią pospołu i ta nieucięta. Był mocno ranny w rękę, miał pociętą rękę. A na swój wiek nie pomniąc, miał już 70. A na swój wiek nie pomniąc, tylko to pamięta, czym dobrego hetmana kiedyś zalecono, że stojąc ma umierać. Aż i postrzelono konia pod nim, na stronę kinąwszy, którego czeka śmierć. Dodawa żołnierz mu drugiego, przyprowadza mu drugiego konia. Hej, dzień już ostateczny i w ręku poganie mają obóz. Ubiegaj, uciekaj, hetmanie, i nie dopuść, żeby ten odnieść miała w tobie żal ojczyzna. Na co ów? Już ty rać o sobie i uchodź, gdzie rozumiesz. Mnie, że tak zrządziło szczęście moje, umrzeć mi na tym placu miło z żołnierzami moimi. Ciebie, jeśli cało Bóg kiedy stąd wyniesie, co ze mną się stało, opowiesz senatowi. Przystoi tu zaśpiewać starą pieśń, znaną i wówczas, aczkolwiek nie wiemy, czy dokładnie w tej wersji, to znaczy, czy cała ta opowieść w tej pieśni już wówczas była pomieszczona, ale pieśń była znana i zaśpiewam ją na archaiczną melodię, nie wiemy, jaką nucono wtedy. Podejrzewam, że może jakąś właśnie podobną. Pod Kamieńcem, pod Podolskiem stoi Turek z wielkim wojskiem. Stoi, stoi, nie wojuje, nie wojuje, więcej wojska potrzebuje, potrzebuje. Hetman w polu kołem toczy, tureczyźnie pluje w oczy, leci za strzałami, krew się leje promieniami. Starsza siostra brata miała, konika mu osiodłała. Młodsza siostra miecz podaje, krzyczy, płacze, umiraje.
Nie płacz, siostro, nie płacz, brata, nie płacz, brata, przyjedzie on we trzy lata, a nie wyszło rok, półtora, już żołnierze jadą z pola, skąd jedziecie, bojownicy, bojownicy, mościa panno z wojny wszyscy, z wojny wszyscy, witam, witam, mospanowie, czyli mój brat żyje w wojnie, żyje w wojnie. Niedaleko na koniku, z prawą nóżką w strzemienniku, a koń jego, wedle niego, grzebie nóżką, żałuje go, już wygrzebał po kolana. Po kolana, żałujący swego pana, stawaj, stawaj, panie młody, dawałeś mi siana wody, teraz nie dasz sieczki słomy, bo sam jesteś położony, położony. Lepsza na wsi groch kapusta, niż nie w wojnie kura tłusta, bo na wojnie szable kruszą, nie jeden się żegna z duszą, jeden woła wody, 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 drugi woła ręki podej, trzeci woła zetnij głowę, bo już robić nic nie mogę, czwarty woła wykopiamy, zachowaj mnie w czarną ziemię. Jak zaczęliśmy Starowolskim, tak też wypada Starowolskim zakończyć. Barbarzyńcy, którzy się o nim dowiedzieli przez swoich szpiegów, zaszli im drogę i albo zabijali naszych, albo opierających się brali do niewoli. Tych zaś, którzy dzielnie wraz ze swym hetmanem stawiali opór do końca, wszystkich prawie w okrutnej walce razem z wodzem zabili. Głowę hetmana na urągowisko zatknięto, na włócznie obnoszono po obozie, obnażając wielkość naszej hańby, a potem po triumfalnym powrocie do Konstantynopola pokazywano ją wokół na placach. Któż tego nie widział? Nie umiem powiedzieć, czy ta klęska była bardziej haniebna, czy bardziej bolesna. Na pewno nasza niezgoda zapewniła zwycięstwo wrogowi. Przyjaciele i krewni wraz z żoną pochowali okaleczone zwłoki poległego, dodając głowę wykupioną za złoto. My zaś napiszmy na sarkofagu męża, tak zasłużonego dla ojczyzny i dla całego chrześcijaństwa, krótkie epitafium. Przechodniu. Jeśli miłujesz ojczyznę, ubolewaj nad upadkiem i zagładą wielkiego męża. Tu spoczywa Stanisław Żółkiewski, kanclerz i hetman wielki koronny, senator znany z wszelkich cnót, lecz przede wszystkim ze swej sztuki wojennej i z dobrych rad. Wyćwiczył się podczas różnych wojen pod przesławnymi mistrzami sztuki wojennej, wychowankami Marsa. Po ośmiodniowej zaciętej walce przebił go niepomszczonego miecz tatarski. Osiągnął to, że stał się dla naszych bardziej upragnionym i szczęśliwszym i ukazał koniec tylu trudów temu, kto chciał i pragnął więcej. Było to w roku 1620 od naszego zbawienia. Za rok będziemy obchodzić rocznicę zwycięstwa pod Chocimiem, które zatamowało pochód Turków, jak już wydawało się, grożący całej Rzeczypospolitej, skutek tej cesarskiej klęski. Po tym wielkim zwycięstwie Maciej Kazimierz Sarbiewski wyśpiewał parę ważnych pieśni, które wieszcz sarmacki, cytowany tu przed chwilą przeze mnie Twardowski, który opisał pięknie śmierć hetmana rymem błyskawicowym, niesamowitym. Otóż ten wiersz łaciński przełożył na polski, a ja do tego dodałem
melodię i teraz Państwu zaśpiewam na zakończenie tego spotkania, koncertu hetmańskiego Odę do Rycerstwa Polskiego. Wieczną na wielkiej krępakowej skale rysuje piostkę, umiejcie ją wcale. Potomne czasy, niewinne dziewczęta, niech ją i późne śpiewają chłopięta. Próżno Polacy, miasta murujemy, próżno i zamki do zamków łączemy. Jeźdźni w kościołach pustki, a wyniosłe świątnic, fabryki chwastami zarosłe. Próżno hucznemi, z fortec kartanami, puszkarze miecą swemi piorunami. Jeżeli chóry kościelne pauzują, a nieme dzwony wieże swe piastują, jeśli też w jednym będących kościele wyznania Boga jest przeciwnych wiele, a gminu ludzi prze ich dzikie zdanie, prawa i wiary dziwne pomieszanie. Wieszczym ja duchem z nieba obietnice, niosę krwi polskiej, póki ich świątynice. Zgodnymi śluby, modłami i pieniem, jasnym kadzidła ciepłe są płomieniem. Póki tobie pokorne kolana Polska nachyla, kiedy zorza rana, jasne południe i mrok późny każe, o Panno, wolna od wszelakiej zmaze. No, mylę się, czyli głos z powietrza czuję, głos mi poważny, nadzieję cukruje, a na znak, co się chmurą kęst zadeło, zaraz i niebo pogodą błysnęło. Wieczną na wielkiej krępakowej skale rysuje piosnkę, umiejcie ją wcale. Potomne czasy, niewinne dziewczęta, niech ją i późne śpiewają chłopięta. I na tym wypada zakończyć ten koncert ku czci hetmana Żółkiewskiego. Zapraszam na inne koncerty, tym razem częściowo, przynajmniej mam nadzieję, że w realu. We Wrocławiu odbyła się niedawno premiera Klubu Świętego Ludwika i moja programu z pieśniami szłańskimi i wandyjskimi. Będzie powtórzona w Poznaniu, też w realu, na początku listopada. Ja zaś zapraszam do strony Patronite, tutaj reklamowanej przeze mnie, na której można się zapatronajcić na mnie. Kłaniam się patronom, którym niedługo wyślę osobny panegiryk ostatniomiesięczny. Kłaniam się też wszystkim, którzy zechcieli tutaj współuczestniczyć ze mną w uczczeniu hetmana Żółkiewskiego. I cóż, kończę ten koncert.